Диана Скатова жайлы жедел хабар. Сәлеметсіздер ме, қымбатты көрермен, біздің арнамызға қош келдіңіз. Әлемнің және Қазақстанда болып жатқан жаңалықтарды біріншілерден болып білу үшін біздің арнамызға жазылыңыз. Видеомыз астында бір дана лайк және жазылу түймелерін басыңыз. Қолдарыңыз қабат оланың қабырғаларына тисін. Біз сізге ең жақсы жеткізуді жалғастырамыз. Ендеше біз бастадық. Танымал тележүргізуші Диана Скатова неге эфирден шығып кетті? Ол кеткеннен оралмаған. Диана шетелден бірақ шықты. Я, мен сіздерге айтпай эфирден шығып кеттім. Өткені бағдарламадан шаршадым. Осы күндері қатты шаршап жүргем. Өзімнің жағдайымды ойламасам, мен ойлайтын бағдарлама жоқ. Сондықтан осындай шешім қабылдадым. Өзімнің денсаулығыма қарап, өз жағдайымды осылай жақсартып алмасам болмайды. Сондықтан кетуге мәжбүр болдым, деді Диана. Ал көрермендер Дианадан әлі де реніші басылар емес. Өткені ол ешкімге ешқандай себеп айтпады. Қазіргі таңда ол шетелде демалып жатыр. Сәттілік тілейміз. Басқа да жаңалықтар білгіңіз келсе, арнамызға жазылыңыз, қымбат көрермен. Сау сәлемет болыңыздар.